khnaye ma tongo. Khorang thaya khnamo bai bo khakchangye ma tongo. Hakchal o tongye bo khnaye ma tongo. Khorang thaya khnamo bai bo khakchangye ma tongo. Sagorni twi duar kasamo dei khe nini maya chwngno ang le maiha, nwng kwrwi le ang tongni wngya, nwng kwrwi le ang tongni maya maya. Wachakno. Nini goingbang no bo khenang nai de. Boske lo sal. Katrina Kaif de nwng le naithokma, Elangbar de bo nwng tongma. Katrina Kaif de nwng le naithokma. O Madhu sanno, joto de marom jano, tongthoki wngmano, ani de khe mai nangno. Elangbar de bo nwng tongma. Katrina Kaif de nwng le naithokma. Jora bukrui nini yang bai phaima laini, khani kau sakung nari. Sompoti kwrwi dima, tani thiyole, maya muhase tongjao. Sompoti. Stop. Puilano chini media friends rokno belai kheno hambai, tini o jorao norok phaimani bagwi. Tini o jagao chini TTAADC hapang bai je swnamjak ICA bedding bwkhaktwi chini bubagrani guidance bai tei chini Honorable CM ni twidulmung bai tei joto chini executive member, joto chini Honorable MDC, joto Honorable Chairman, Sub JDC Chairman, joto leaders rokni chaitokmung bai chwng tini kaisa chini youths rokno, borokno chwng music no haparo sosi tubunani bagwi chwng tini kaisa lam kwtal chengmani puila chengmani sal eba chwng tini o Kanchanpur no chwng puila chwng chengnai, aboni bagwi tini chini oro phai sokbaijak chini TTAADC hapangni Honorable Executive Member, borok gwnang Ata Bhobono Reang, tei bo o amchaini bo representative, tei chini oro phai sokbaijak chini Kanchanpur chini o zonal ni chini chairperson, borok gwnangjwk Dipali Reang, tei chini vice chairman borok gwnang Hemanto Chakma, tei chini oro judges phai sokbaijak tongo chini borok gwnang Ata Sorot Reang, tei chini borok gwnang Ata Kwplai Jamatia, tei chini oro chini zonal ni chini ZDU, tei chini oro joto chini participant, borokno bo ang belai kheno kha kaham yapharo, twrwk twrwk tei cherai rok phailai tongo. Tei sara Tripura o omo hai khe naharmani hwnkhe chwng chini sinimung, chwng chini folk music bai chwng sinimung mano music o. Tei chwng ICA bedak no culture ni develop khainani bagwi jehetu fund o jaga chwng culture develop khainani bagwi no chwng o fund no ma thepao. Aboni bagwi chwng uansukha chini youths rok belai kheno rwchapmungo talented tongo, belai kheno kwrwngkuk sara Tripura o chini Tiprasa rok. Aboni bagwi chwng chini modern no chwng rwchapmani loge loge chini youths rok kwbangma youth rok borok music kwrwng phano jani jani folk tune no pogwi thangbaio eba kwmajak chwng nugwi tongo. Aboni bagwi chini indigenous language je folk tune eba folk music tongmani jahate kwmayawi borokno chwng mwthangwi twlangwi in future o sara Tripura o eba sara dunia o phunugwi rinai je chini music bwswk khwnatok, chini folk music. O folk music bai chwng sinimung mano. Aboni bagwi chini folk music mwthang narwkna bagwi chwng chini youth rokno o platform yapharna bagwi chwng kaisa initiative nakha chini TTAADC haphang bwkhaktwi. Bwskang jorao chini youth rokno chwng kwrwngkuk khlaiwi chini jotono jani jani je community ni, tabuk kokni bisingo chini Bru bosong wngthung, chini Jamatia bosong wngthung, Debbarma bosong wngthung, Tripura bosong wngthung, Koloi bosong wngthung, Hala wngthung, chini Rangkhol wngthung, chini Dalong wngthung, chini Ranglong wngthung, joto chini Kaipeng wngthung, Molsom chini joto indigenous je tongmani, joto jani jani je folk tune eba chini folk music jate mwthangjagwi in future o teibo chwng bono develop khaimani wngthung hinwi chwng kaisa initiative no. Tei tini all participant khainai rokno ang belai kheno kha kaham yapharo, norok jani talent phunugwi chini judges rokno inspire khlai norok tini norok select wngwi thangdi, aboni kok sawino ani je kisisa kok samani aswk narwkha, jotono hambai tei chini press no belai belai kheno hambai. Puila o jotono hambai. Tini chini TTAADC ni hoite je Tipra Idol 2023 for the first time in Tripura. Tripura o bono puila chini Tipra Idol bono puila choli tongo chini Bubagrani guidance bai. Tei boro chini hambai janao chini TTAADC ni, Tripura Tribal Area Autonomous District Council ni Executive Member, Youths and Sports and ICT, chini mangwnang Amphayung Suhel Debbarma, bini chaitokma bai, bini salthaima bai, tini o chwng Tipra Idol tini for the first time Kanchanpur o borok phai mai phainai chini loge o chini zonal chairman, tei chini zonal vice chairman, tei chini judge rok tongo, tei chini officer, ZDO, sub zonal, sub ZDO, akhe tere chini staffs, akhe joto participant, borok tini o phaiye je participate khenai joto representative rokno hambai janao. Tei bo je chini Tipra Idol, bo khub kaham uansukmung, ma himale chini Tiprasa rok chwng bwskango agwai thani bagwi je kuno samung pho je sudu lekha pora poremo bai ya, khela dula chouya, tini o entertainment phano, bibhinno chini musical, folk music, hakhe tao modern ni je jugo onek chwng nugwi tongo, bibhinno jaga rao bodima competition chole tongo. Tei aboni khe chini Tipra Idol ni madhyome o chini chwrai rokno talented khe, borokni talent no identify khe kaham khe bwskango agwi rwtinani panda o je uddog lamo, abo sobse betha kaham uansukmung hiya ang ma chongo. Aroni joto chini Tiprasa rok, tini o snung tongnai, lekha pora pore tongnai, akhe tere youths rok, borok phai participant khemaio, akhe bodike sara Tripura o chini jaga jaga o cholenai. Tei himba tini o chwng for the first time chwng Kanchanpur ni chwng bo suru kheha. Tei bodike ronsi chwng selection khe thane thangye, centrally chwng yago pa jaga o zonal boyo bodike program wng thanai. Abro je participant khenai rok pas jon, pas jon khe select wngnai. Abro ni sio first prize, second prize, third prize bodike last yo chini identify wngnai, judgment rok abo je expert rok brang no select khenai, select committee tongnai. Abo brang aboni hai khiye chini chwrai rokno je besi kaham khe chamainai ba khorang kaham aboni rokno brang select khe twi sanai. Khe moi bari khe khakchangmo kau ma sao, ma wngmi khe chini je ADC haphang tini Tipra Motha phaimon sio, chwng bibhinno bodima porikolpona chini Maharaj ni guidance bai chwng laha, jemon lai thanai o chini football league, cricket, aboni khe chwng lai thanai khela dula o phano chwngno first time kheo, akhe ta Tipra Idol je young talented rokno rwchapni kwrwng rokno twisanai panda o drugs bibhinno samung chayani lamani beraiye lama kaham o romye phaiyani panda o je uddog lamo, uddokta hisabe o chwngno Tipra Motha chwng je party Maharaj ni twithemo bai bibinno tak tak chini chwrairokno, youths rokno lama kaham twi bini pandao chwng sakthailai samung tamo. Ang uansukgo joto chini Tripura basi, Tiprasarok, akhe tere je Tripura o joto tongnai joto bairen borok bono, bono nainai, joto nuknai, bwskango tere chwng chini chwrairokno tere encourage khe chwng twisanai, jate chini culture, tradition, language chwng abono bo preserve khenai sathe sathe o, akhe chwng bibinno chini future generation no chwng kaham khe twinani pandao chwng bo je program khemaimo, bari khe hambai, tere bo hambai jano chini aphayung Suhel Debbarma, bo bini uddog, bini, mane bini sakthaimo, akhe chini Maharaj, chwngno je guide khe twinai, bono khe chini CM, chini Purna Chandra Jamatia, TTAADC ni CM, bono bo hambai jano, tei tere asu saino joto chini media rokno bono tere bo hambai riye, ani kok.